Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu 24 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 24 mak tau fiar iha Jesus ita sei hetan moris. Atu haklean kona-ba tema ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Marcos, kapítulu 8, versíkulu 27 to'o 35. Iha tempu ne'ebá, Jesus ho nia eskolante sira la'o ba knua-knua Cesareia Filipi nian. Tuir dalan, Jesus husu ba nia eskolante sira: Ema sira dehan katak ha'u sé? Eskolante sira dehan: João Batista. Balu dehan Elias. Seluk dehan katak ita ema duina ida. Jesus husu ba sira: Be imi dehan ha'u sé? Pedro simu kedas hodi dehan: Ita-Boot mak Mesias. Jesus bandu sira atu labele hateten sai ba ema ida. Tuirmai, Jesus hanorin sira katak Mane Maksoin sei terus barak, katak ema katuas sira, saserdote ulun sira, ho eskriba sira sei hakribi nia, sei oho nia. Maibé liu loron tolu nia sei moris hi'as. Jesus fó-hatene sai ida-ne'e momoos kedas ba sira. Pedro bá dook tiha uitoan ho Jesus, hahú haksi'ak Jesus. Maibé Jesus fila ba kotuk haree nia eskolante sira. Nia haksi'ak Pedro hodi dehan: Satanás, dook tiha husi ha'u-nia oin. Basá ó la buka Maromak nia hakarak, maibé ó buka de'it ema nia hakaran. Hafoin Jesus bolu fali ema lubun ho nia eskolante sira, hodi dehan ba sira: Ema ruma hakarak karik tuir ha'u, sei hakribi nia an rasik, sei simu nia krús hodi la'o tuir ha'u. Basá ema ne'ebé hakarak soi nia moris, nia sei lakon moris ne'e. Maibé ema ne'ebé lakon nia moris tanba ha'u, no tanba liafuan di'ak, nia sei soi duni nia moris. Maluk sira mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Lalehan ita hotu nian. No lalehan ne'e fó liuliu ba ema sira ne'ebé hadomi Maromak, no mós ba ema sira ne'ebé halo di'ak ba sé-sé de'it iha moris. Maromak nia liafuan sira ne'ebé kaer mai ita iha domingu ida-ne'e nian konvida ita atu tau fiar iha nia. Maski ita hasoru situasaun difisil, problema oioin, maibé tau fiar iha Maromak, dalan sempre iha, solusaun sempre iha. Isaías iha primeira leitura, nia haktuir mai ita oinsá Maromak hamutuk ho nia. Iha situasaun ne'ebé nia enfrenta, nia dehan hanesan ne'e: Ema maski odi ha'u, ema maski hewai ha'u, ema maski trata ha'u, ema maski baku ha'u, ha'u sei la hakiduk tan Maromak hamutuk ho ha'u. Tan ne'e nia fiar nia an katak Maromak hamutuk ho nia, buat hotu sei la'o ho di'ak. Esperiénsia ninian ida-ne'e ita haree, nia ko'alia sai momoos katak Maromak ho nia, buat hotu sei la'o ho di'ak. Tan ne'e mak iha palavra ikus ne'ebé nia hatudu iha ne'ebá, nia hateten hanesan ne'e: Imi sira ne'ebé hakarak atu estraga ha'u-nia moris, hakarak atu harahun ha'u, imi mai. Tanba ha'u fiar iha Maromak, imi sei la manán ha'u. Ha'u fiar iha nia, buat hotu sei la'o ho di'ak. Tan ne'e mak salmista dehan hanesan ne'e: Ha'u la'o nafatin ba Na'i Maromak nia kadunan. Ha'u la'o nafatin iha Maromak nia kadunan santu. Hatudu katak wainhira ita la'o iha Maromak nia kadunan santu, la'o ba Maromak nia kadunan santu, ita sei la ta'uk situasaun saida de'it ne'ebé ita hasoru iha moris. Ida-ne'e ita haree mós iha Evanjellu ne'ebé Jesus ohin ko'alia mai ita. Wainhira Jesus Kristu la'o ho eskolante sira, nia hakarak husu tuir ba eskolante sira, tuir ema nia hanoin kona-ba nia ne'e sé. Tan ne'e nia dehan ba eskolante sira, tuir ema ha'u ne'e sé? Hafoin eskolante sira dehan, ema balu dehan ita-boot ne'e João Batista. Balu dehan ita-boot ne'e Elias. Balu dehan ita-boot ne'e profeta balu. No fó sai naran sira ne'ebé ohin ita rona ne'e, Elias. Elias ne'e profeta boot iha Antigu Testamentu. Nia besik ba Maromak, nia halo tuir Maromak nia hakarak, buat hotu la'o di'ak. Elias ne'e koñesidu iha Antigu Testamentu. Nia reza de'it udan la tun tinan tolu fulan neen nia laran. Nia besik Maromak, buat hotu la'o. Tan ne'e ema haree, balu dehan katak Jesus ne'e sei Elias ida. Rona tiha ida-ne'e, Jesus husu ba eskolante sira, be imi rasik dehan ha'u ne'e sé? Hafoin Pedro dehan ita-boot Mesias. Hafoin Jesus bandu sira atu labele fó sai ba ema ida kona-ba Mesias iha ema seluk nia leet. Maibé ho situasaun ne'ebé sira rona, Jesus hakarak esplika ba sira kona-ba Mesias nia misaun. Tan ne'e Jesus dehan ba sira momoos katak Mesias ne'e sei terus. Ema sei hewai nia, ema sei baku nia, oho nia, hedi nia ba krús, liu tiha loron tolu nia moris hi'as. Ho situasaun ne'ebé iha, Jesus Kristu esplika momoos ba sira, se imi hakarak tuir ha'u, dalan mak ida-ne'e. Ha'u terus, imi mós tenke terus. Terus tanba ko'alia buat ne'ebé loos. Terus tanba haklaken lia-loos. Terus tanba ko'alia justisa. Tan ne'e mak Jesus hakarak atu bolu eskolante sira. Imi hakarak tuir ha'u, tenke la'o tuir dalan ida-ne'e. Tan ne'e ita rona ohin iha ikus Jesus dehan, sé mak hakarak salva nia moris, nia sei lakon moris ne'e. Maibé sé mak lakon nia moris tanba ha'u, nia sei hetan fila fali moris ne'e. Tan ne'e iha domingu 24, tempu baibain, Jesus hakarak konvida ita atu hakbesik nia, tau fiar iha nia atu ita bele hetan moris. Realidade hatudu katak iha ita-nia leet ema barak la tau fiar iha Na'i Maromak. Barak buka tau fiar iha nia an de'it, katak nia bele halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Tan ne'e mak ohin Jesus dehan iha Evanjellu katak, siak Pedro hodi dehan katak ó buka de'it buat ne'ebé mundu nian. Ó hanoin tuir buat mundu nian, maibé ó la hanoin tuir Maromak ninian. Ema ne'ebé hanoin tuir Maromak nia hakarak, la'o tuir Maromak nia vontade, la'o tuir Maromak nia dalan sira, situasaun saida de'it ne'ebé nia hasoru iha moris, solusaun sempre iha. Tan ne'e wainhira ita hanoin tuir ita-nia an de'it, ita-nia hakarak de'it, ita la bolu Maromak tama iha ita-nia moris, tama iha ita-nia situasaun, wainhira ita hasoru problema, solusaun la iha. Maibé Maromak kuandu tama iha ita ema nia moris, tama iha ita ema nia situasaun, problema saida de'it ne'ebé ita hasoru, solusaun sempre iha. Tan ne'e Maromak nia liafuan ohin karik mai ita, liuhosi profeta Isaías, konvida ita atu metin nafatin iha Maromak. Jesus mós sadik apóstolu sira, konvida sira atu haree nia hanesan liurai boot ne'ebé mai atu salva ita ema. Esperiénsia ita-nia ida-idak nian hatudu iha ne'e. Jesus ohin husu ba eskolante sira, tuir imi ha'u ne'e sé, iha tinan rihun ba rihun liubá. No ohin Jesus mós hakarak husu mai ita ida-idak, tuir imi ha'u ne'e sé. Ita bele hatán tuir ita ida-idak nia esperiénsia moris. Jesus mai ha'u ne'e matadalan, tanba nia hatudu dalan mai ha'u. Jesus mai ha'u ne'e belun ida ne'ebé sempre hamaluk ha'u iha situasaun hotu. Jesus mai ha'u ne'e maksoin, tanba nia salva ha'u-nia moris. Jesus mai ha'u ne'e nu'udar liurai ida ne'ebé sempre tau matan mai ha'u-nia moris. Ita hatán tuir esperiénsia ita ida-idak nian. Tan ne'e Jesus ohin husu mós mai ita, atu ita hatán iha nia futar oin tuir esperiénsia ita ida-idak nian. Ita reza liuhosi ita-nia orasaun sira, ita reza husu Na'i Maromak nia tulun, nia bensaun hamaluk ita. Atu loron ba loron ita bele fó sasin di'ak liután kona-ba Kristu. Ita reza ba ukun-na'in ita-nia nasaun nian, atu sira buka Maromak nia hakarak hodi halo di'ak ba ema seluk. Ita reza ba ita-nia maluk sira ne'ebé oras ne'e terus iha situasaun ne'ebé difisil, atu sira tau nafatin sira-nia konfiansa iha Jesus Kristu, konfiansa iha Maromak, ho fiar iha Maromak, ho fiar iha Jesus Kristu, solusaun sempre iha, dalan sempre iha. Tan ne'e ita hamutuk atu buka nafatin Jesus iha ita-nia moris, fó sasin kona-ba Kristu, fó sasin kona-ba Kristu nia liafuan sira iha ema seluk nia leet. Hamutuk ho Kristu ita bele manán buat hotu. Tau fiar iha Jesus Kristu, ita sei hetan moris, ita sei salva ita-nia moris. Tan hamutuk ho Kristu buat hotu la'o di'ak. Amen.